Dyma fi, Lisa Jarman, gyda Apprentice Cymru, Gruffudd Evans. Hiya, Griff. Hiya, shmai. Long time no see. Fi'n gwybod. So, i ni ddim wedi gweld ein gilydd, wel, yn y flesh am flynyddoedd, yn y gynnu. Fi'n gwybod, mae wedi bod sbel, ti'n mo? Ydy. A o'n i jyst yn trio cofio nôl i pryd o ti yn Apprentice, a nawr yn cyn Apprentice. A dwi'n meddwl bod gyda'r dyddiadau'n iawn, o ti'n neud pentisiaeth lefel 4, yn dod ti? Cyfryngau rhyngweithiol. A ddechreuais ti ym mis Medi 2019 yn dod, just cyn Covid. Do, ie. So, dechreuais i falle yn 19, so just wedi troi'n 19, a na pryd oedd Medi 2019, a dde'n broses 15 mis i gyd, so... na ni. So, just, fel ddys i ar draws y bendisiaeth, lle o ti cyn y bendisiaeth? Fi'n cymryd bod ti'n ysgol yn Gyfyrddin, yn neud GCSEs a wedyn lefel A's? So nes i lefel A yn Bromyrddin, yn Gyfyrddin, a nes i studio bioleg, hanes, Saesneg a'r bac hefyd. A wedyn ar ôl gadael ysgol, o'n i rili ddim yn siŵr beth o'n i eisiau gwneud. So ges i swydd yn agos yn dre yn Gyfyrddin, a ni na bron blwyddyn fi'n credu, a fi'n cofio tuag at diwedd y pentisiaeth, nes i weld hysbyseb ar-lein ar Indeed, yn hysbysebu prentisiaethau, cos oedd 2 prentisiaeth yn mynd ar yr un pryd yn Ysbrec. So fi'n cofio gweld y prentisiaethau a meddwl, mae'r un digidol, fi eisiau gwneud hwnna. A fi'n cofio cyn hwnna, nath rhywun sôn wrth y mam fi bod y pentisiaeth yn mynd gyda Ysbrec, a dyna fi edrych mewn i fe. Fan adys i ar draws rili, a fi'n cofio wneud y cais, a fi hyd yn oed yn cofio yr cyfweliad gyda'r grŵp cyfan, a dde'n broses reit unigryw. So, ble sy'n am y cyfweliad? Fi'n cymryd oedd Ysbrec yn Gyfyrddin erbyn hynny, yn dod nhw? Oedd, ond oedd yr cyfweliad ei hunan yn eich beth chi, a fi'n trio cofio enw'r studio na, Great Point Seren Studios? Pinewood o'n ni, a ni nawr yn Great Point Seren Studios. Am ceg llawn o enw i alw studio, ynddo? Yn union, oedd Pinewood lot of house, ond na ble o'n ni, a fi'n cofio o'n nhw'n cyfweld gyda'r 2 rôl ar yr un dyrnod, so y rôl digidol a rôl materion busnes, a llwyth o bobl fi'n credu falle rhyw 20, falle 30, fi ddim yn cwein siŵr faint o bobl oedd na. A dde'n broses reit hwylus mewn ffordd, oedd e ddim yn teimlo fel gyfweliad, oedd gweithgareddau a lot o weithiau mewn grŵp a creu cyflwyno'r ffordd na. Ond oedd e'n ddau ddod i nabod chi fel Ysgol Cymru, pobl yn Ysbrec, a o beth fi'n cofio, bobl arall o'r diwydiant na fyd. So i bobl oedd falle ddim yn llwyddiannus gyda'r prentisiaeth Ysbrec, bydden nhw falle wedi cael rôl gyda yr cwmnioedd arall wedyn. Fi'n gweld, achos erbyn hyn, so bein ni 2023, mae lot o gymnïau yn neud y cyfweliadau hunain, ti'n gweld. So, fel wyt ti'n gwybod, ni'n rhedeg prentisiaeth criw, a i ni yn cynnal gweithdi fan hyn pan mae pobl yn dangos diddordeb i fod yn Apprentice criw. A ni'n yn cofio gyda chi, achos oedd e'n 4 mlynedd yn ôl, a os taw dyna'r ffordd o'ch chi dal yn neud e. So, yn amlwg, fath o gweithdi am ddiwrnod oedd e, fel bethau, ie? Fi'n cofio cyrraedd a ni gyd ar y soffas yn yr dybynfa, llwyth o bobl wahanol, a fi'n cofio mynd lan, oedd yna rhyw fath o broses o dynnu luniau pawb gyda'i enwau ar ôl nhw'n trial am. A o ran y dyrnod wedyn, fi'n cofio oedd yna un tasg o ran gweithio mewn grŵp i greu comisiwn newydd, so o'ch chi'n cael channel, o'ch chi'n cael prompts wahanol, a ddech chi dod lan â syniad ar gyfer rhaglen, so fi'n cofio oedd yna rhyw sioe gerddoriaeth oedd rhaid i grŵp fi dod lan â, a wedyn oedd yna gyfle wedyn i siarad gyda'r pobl yn Ysbrec, so fi'n cofio dath cyfarwyddwr y Adnodda Dynol Ysbrec, a hefyd rheolwr llwyfan
clic, ysbrydec draw I weld ni. So oedd e'n dyrnod rili ddiddorol. A wedyn, beth ddigwyddodd wedyn? Faint o rhaid ti aros I glywed yn newyddion bod ti wedi cael lle? Oedd rhaid ti gael gyfweliad arall? Beth ddigwyddodd wedyn? Nag oedd, ond mi'n cofio aros spel, a fi ddim yn siŵr achos o'n i eisiau fe gymaint, o'n i falle'n meddwl amdano fe lot. Ond mi'n cofio ffono Sgil Cymru, a nath nhw wedyn gweithio fi bod ti wedi cael Apprentice, so fi'n credu nes I ffindio mas yn mis Awst, a wedyn nes I gychwyn wedyn ar ddiwedd mis Medi. Gre. A pan dreth ti am y swydd, o ti'n gwybod bod ti'n mynd I fod yn based yn Gyfyrddin yn agos I adre? Na pam mes I rili, cos o'n I ddim yn siŵr am brifysgol achos oedd rhaid fi fynd I rhywle arall I wneud mewn ffordd. A so fi'n falch ges i'r cyfle I wneud rhywbeth yn Gyfyrddin, a fi'n falch bod fi'n cael y cyfle I weithio yn Gyfyrddin nawr. Mae fe'n bwysig bod ddim popeth yn Gaerdydd neu'n Llundain, a ni wedi bod yn lwcus fan'na, Cytuno. A mae hwnna'n amlwg iawn, a does dim rhaid fod yn y ddinasoedd mawr rhagor, ti'n modd. Mae pethau'n agor allan. Fi'n cofio Esrec yn deud bod nhw'n mynd I Gyfyrddin, ni'n meddwl, oh my gosh, be maen nhw'n neud. Ond mae dîm bach o bobl, fel I ni'n gwybod, yn gweithio'n sgwâr canolog yn y BBC yn Gaerdydd. So mae rhywun yn y brifddinas fel petai, ti'n modd, ond does dim rhaid I bawb fod yna, ti'n modd? Right, so ai ti nôl I mis Medi 2019, a dechreuais ti yn Gyfyrddin yn Esbrydec, a pwy oedd y dîm di, a be oedd y swyddogaeth ti mewn gwirionedd? So falle bod yr Esbrydec nes I ddechrau ynddo yn edrych yn wahanol i'r Esbrydec nawr, jyst o ran sefydliadau newydd, a fi'n cofio nes I ddechrau arna dîm digidol, so oedd yna arweinydd digidol oedd I dod o Lywodraeth Cymru ar ôl gweithio ar hwb I ysgolion, a dath hi Esbrydec, a wedyn o dan hi wedyn oedd yna doi dîm mewn ffordd, so oedd gyda ti'r tîm social, oedd o dan Alun Jones, a mae Alun ar disfydu cwmni hunan, a tîm y we oedd o dan Andrew Canham, a Andrew yw rheolwr llinell fi nawr sy'n eitha cool, a hefyd oedd gyda ti Kevin Davies oedd yn rheoli clic, a fe oedd rheolwr llinell fi ar y pryd. So yna dîm really neis, a fel Apprentice digidol, ges I gyfle I weithio ar draws y tîm na I gyd, so gyda'r we, gyda Kev, a gyda social. So oedd e'n gyfle gret I jyst wneud amrywiaeth o bethau, t'mo. O'n I mor lwcus o ran apprenticeship, a mae'n rhywbeth fel fi'n edrych nôl I fel, oh waw, t'mo, fel na'r bod digon amser I bod ers apprenticeship, fel, oh waw, nes I gael wneud lot, t'mo. Achos man y fi weid, o'n i'n asesu rhai o dy modules di, rhai o dy waith cwrs di. A o'n I wastad yn teimlo fel bod nhw wedi cymryd ti, ddim jyst o dan yr awen, ond bod ti fwy fel aelod staff na, ddim apprentice staff, ti'n man? Fi'n credu fel yr cwpl o misoedd cyntaf, o'n I definitely ddim rili'n gwybod beth o'n i'n neud, o'n i'n ista na, falle yn cael cwpl o dasgau i neud, a fel jyst yn siarad gweithio mas wrth y Esbrydec gweithio, wrth y tîm oedd ma'n gweithio, a beth i'n neud, o'n I ddim yn gwybod sut I olygu, o'n I ddim yn gwybod fel sut I roi syffert gwefannau, gwaith fi nawr, dim byd fel na. Ond fi'n cofio wedyn fel unwaith I fi rili fel deall, fi actually gallu neud na, a diolch i'r bobl yn Esbrydec am hyfforddi fi neud na. Ond fi'n credu, o'n i'n brifydig iawn, a o'n I ddim rili'n gadael I unrhyw beth dal fi nôl, o'n i'n lwcus hefyd, achos oedd gymaint o bobl yn Esbrydec a hefyd yn Sgil Cymru yn cefnogi fi a'n gyrru fi mlaen. Ond oedd e'n cyfle amazing, a fi dal yn edrych nôl nawr yn meddwl, wow. A beth yn gret hefyd, fel I ni'n neud y podlediad yma heddi yn y Gymraeg, oedd bod ti'n cael y cyfle I weithio yn y Gymraeg hefyd, ti'n modd?
Bendant, ie, mae'n lyflu, a fel defnyddio cymysg o'r Gymraeg a'r Saesneg, ti'n fyd, so mae fy nhî mi mae'r rhan fwyaf tîm yn siarad Saesneg, ond wedyn, na ble fi'n dod mewn wedyn, achos fi'n gallu helpu o ran y Gymraeg, so, gallai ddim helpu o ran cod nhw, ond os nhw eisiau cyfeithiad o rhywbeth, I'm their guide, ti'n fod, so fi'n lyfo'r aspect na, a mae'n sort of ffordd o ddysgu Cymraeg i bobl, fyd o dod ar Gymraeg yn rhan o fwyd y pobl sydd ddim yn defnyddio fe, neu sydd ddim yn gyfarwydd yr iaith, ond na, o'n i'n lwcus iawn i gael wneud pentrisiaeth yn y Gymraeg. A ti'n meddwl fel, os bydde hwn heb bodoli, sa'n gwybod os bydde ni wedi gallu cystadlu gyda'r pobl yn y dinasodd o ran pentrisiaethiau. Mae'n anodd gwybod, so fi jyst wedi bod mor lwcus i gael wneud yn gyfyrddin, yn y Gymraeg, a gyda esbrec, ti'n fyd. Ie, a wedyn yn amlwg, os ti'n dod mewn athon ni yn Sgil Cymru yn Gaerdydd, a wedyn oedd gen ti bobl yn gallu yn asesu yn y iaith Gymraeg hefyd, sy'n meddwl, really, bod ti'n gallu gwneud yr holl beth trwy'r un iaith, ti'n meddwl? Yn union, a gyda chi, ni beth yn teimlo bod rydyn ni'n refi esbonio yn beth, achos o'ch chi'n bobl, o'ch chi'n siarad un iaith, a hefyd, o'ch chi'n bobl sydd wedi gweithio yn diwydiant sy'n deall y diwydiant. So beth rydyn ni angen i fi esbonio yn beth, o'ch chi'n gallu esbonio stwff i fi os o'n i ddim yn deall. So then, oedd hwnna'n rili neis, a falle bod, o'n i'n lwcus i gael na, achos, oedd e just yn, amazing o gyfle, really. Yn ganol dy brentisiaeth i, neu 7 mis i fewn iddo fe, a popeth cael lawr yn do. Fe gyrraeddodd Covid fel petai. Do. A wedyn, yn amlwg, o ti'n gallu mynd mewn i'r gwaith, mynd mewn i esbrech yn Gyfyrddin, o ti ddim methu dod mewn ato ni yn Gaerdydd. A gath popeth yn ddigidol, really, yn do. Yn union, a fi'n cofio oedd e'n deimlad reit weird, achos o'n i'n gallu gweld yr egin, sef pencadlys esbrec, o fy nhî. So oedd e'n deimlad estron iawn, really, gallu weld y swyddfa, ond oedd ddim really hawdd mynd mewn. Ond o ran y swydd yn gyffredinol, fi'n cofio, oedd e'n eitha hawdd i addasu, achos o'n i'n gwneud rôl mor digidol, na gyd oedd angen fi oedd laptop neu ffôn, fi'n cofio joio'r broses yn diwedd, yn amlwg, mae'n siom i raddau o ran golli mas a wneud pethau, ond achos oedd hwnna'n heb ddigwydd i unrhyw un, oedd e ddim yn teimlo mor anodd mewn ffordd, oedd e'n broses eitha neis gweithio gatre. Ie, so nes ti barhau weithio trwy gydol Covid, do? O'n i'n lwcus, do, achos fi'n cofio o ran rhai o'r pentrisiaid arall ar yr un cohort o wahanol gwmnioedd. Fi'n gwybod oedd yr un peth ddim yn wir i bawb, ond o'n i'n lwcus iawn i allu parhau weithio 5 diwrnod yr wythnos trwy gydol Covid i gyd. Ie, a wedyn yn amlwg a Sgil Cymru bach yn ddigidol, dwi'n meddwl o'n i erioed wedi gwneud Zoom call yn fy mywyd, ti'n mo? A wedyn clywed am beth eraill fel Teams a Skype a beth bynnag, oedd wedi fi, oedd rhan o natur y swydd yn mynd allan i weld pobl a asesu wyneb yn wyneb, ti'n mo? So wedyn, ti'n mo, dechreuon ni asesu dros Zoom a stoff, a wedyn ffeindio pethau fel shared screen, a sylweddoli, oh my god, ni'n gallu rhannu screens, a i raddau, fi dal yn teimlo weithiau bod asesu ar screen weithiau yn well na mynd mewn i wneud observation, achos gyd dwi'n gallu gwneud yw clicio'n ffôn i mlaen a ffilmio rhywbeth, lle efo Zoom, mae'n captro popeth yn dyri, ti'n mo? Ie, mae definitely fel pros and cons o bopeth ti'n defnyddio a fel sefyllfaoedd i mewn, ond fel, fi yw'n peth ti, big fan o Zoom, big fan o wneud stwff yn rhithiol, a yn amlwg yn dod o fel, gen dy digidol, it's very much my game, fi'n joio. Exactly. A fi'n siŵr, fi wedi cael cyfle i weithio yn esbrech am flwyddyn a hanner, a fi'n siŵr fel cwmni oedd nhw yn, allai dychmygu yn ystod Covid bod nhw yn cael lot o gyfarfodydd, bod pawb yn cwrdd lan, falle cyfarfod falle unwaith yr wythnos a cyfarfodydd tîm unwaith y dydd falle, neu... O'n nhw'n dda fyna, fi'n cofio, fi'n credu oedd cyfarfodydd staff pob pythefnos, a mae'r reina wedi parhau i heddi, sy'n neis iawn, a mae'n dal yn rhithiol, yn amlwg, nid pobl ymuno swyddfeydd hefyd, ond i bobl sy'n falle ddim mewn swyddfa,
am bydd bynnag reswm, mae wahanol resymau dyddiau yma, felly dim o reidrwydd i wneud y Covid, ond mae pawb yn gallu ymuno dros Zoom. A'r un peth, mae'r cyfarfodydd dyddiol yn rhithiol yna'r hefyd, so mae'n tîm ni'n cwrdd yn breol ar gyfer be'n ni'n galw'n daily stand-up. So'r syniad yw sort of just wneud popeth, a fel bod ti'n gallu cael sgwrs tra bod ti'n sefyll lan, just gweud beth ti'n lan i y dynod na, fe'n eitha, sa'n siŵr os yw'n derm sy'n, i'r byd technegol falle, ond, ie. Yn ddyddyliol, sut nes i ffeindio dy hun yn ystod adeg Covid, achos ond mae lot o bobl fel wedon ni ar furlough, ac o lot o bobl jyst ddim yn copio gyda'r holl effaith, ti'n bod. Ond fi'n meddwl o ti chydig bach fel fi, oedd y ddoi o'n i'n eitha joio'r amser, yn to? Ie, fel fi'n gallu bod yn reit introverted weithiau, a o'n i'n lwcus achos o'n i'n byw gatre gyda'r rhieni fi, so oedd y teulu rhwng fi trwy amser, so oedd ddim fel, fi'n gwybod oedd y rai o'r prentisiaid ar y pryd yn byw ben eu hunain, neu ddim yn nabod y pobl nhw'n byw gyda, a falle oedd hwnna'n broses eitha anodd, so fi'n credu o'n i'n lwcus achos o'n i'n byw gatre, a hefyd fi'n joio bod, just fi ar laptop weithiau, so oedd e'n, oedd yr ymodau yn amlwg yn afiach o ran y pandemig, oedd yr addasu'n eitha hawdd, Ie, o'n i'n tymor un peth hefyd, o'n i jyst yn licio gwybod bod fi ar y bwrdd gegin, bod yn laptop i yna, a o'n i fel ti, o'n i'n ffodus i weithio trwy Covid, a dwi'n meddwl falle os oedd y gwaith ddim gyda ni, falle bydde y profiad wedi bod yn draw wahanol. Yn union, ie, o'n i'n really lwcus i gael gweithio trwy Covid i gyd, Ie, ac oedd ym mhartner i ar furlough, ac oedd e'n wedi dechrau peintio'r tŷ a neud jobs, a mae'n gogif, so oedd e'n coginio fi. A wedyn o'n i'n mynd allan am i gerdded unwaith y dydd, ac oedd e'n fath o oddly, oedd yna structure yna, ti'n mo? So fi'n cofio nath fi a ti a Siw, wnaethon ni gario ymlaen i asesu dros Zoom, a nath hwnna gydweithio'n. Wyt ti'n cofio pryd es i nôl i'r swyddfa? Es i nôl i'r swyddfa cyn diwedd dy prentisiaeth ti, cyn Rhagfyr 2020? Dim ond i roi laptop fi nôl pryd nes i adael. Ie, fi'n credu, fi'n cofio, oedd e dal tipyn pryd nes i nôl i Ysbrec, a erbyn ni, o'n i'n ffodus iawn i gael gweithio gyda chi yn Ysgol Cymru ar yr un pryd, so ges i gwaith gyda Sue yn Ionawr 2021 i weithio... Syth ar ôl dy brentisiau? Ie. Ie, fair play. So ges i e-bost gyda Sue, a ar y pryd ni ddim yn gwybod beth i'n neud, cos nes i adael Ysbrec, adael y prentisiaeth ma nes i really joio, a ni jyst yn stuck ar beth ni'n mynd i wneud nesaf, a ges i e-bost gyda Sue, a o'n i mor ffodus bod Sue a chi gyd yn Ysgol Cymru'n credu ynddo fi, achos fi'n cofio des i nôl wedyn i weithio ar ymgyrch y gyfer criw, sef eich prentisiaeth chi o ran bod pobl yn mynd i gwmnioedd a sets wahanol sy'n mor cool, so o'n i'n helpu o ran machnata, o ran socials, o ran y wefan, o ran e-byst, a hwnna'n gyfnod neis yn ei gweithio yn rhan amser i Ysgol Cymru, a'n rhan amser i Ysbrec, a oedd hwnna am gyfnod o 9 mis i gyd. Oh my gosh, Nes i reit joio fe, ie. Ie, achos o'n i'n mynd i gofyn, achos fi yn cofio, Ysbrec, o'n nhw'n rili moyn snapio ti lan cyn i dy brentisiaeth di orffen. Wyt ti'n gwybod beth ddigwyddodd fyna then, o just... Na, a fi'n credu bod e'n anodd weithiau, achos dyw pobl ffili rili creu rôl i rhywun, a fi'n credu tegwch i nhw fel fydde ddim byd bod nhw'n gallu neud, ond fi'n cofio ar y pryd o'n i'n gytid achos o'n i'n caru'r lle, a nawr fi'n nôl nawr, ond ond wedyn dath cyfle lan wedyn ble oedd y wefan ddim yn cael ei ddiweddaru, a rili angen nhw rhywun i wneud na, a na beth yw job fi heddi rili yw gweithio gyda tîm fel cydlynydd, yn diweddaru'r wefan a helpu gyda stwff fel clic, newyddion, a peth fel na o'r ochr datblygu. Yn amlwg fi ddim yn datblygwr fi hunan, ond fi jyst yn helpu tîm mas gyda cyfieithu, gyda copi'r y fath o beth, really. So pryd ddechreuais ti nôl gyda Ysbrec yn llawn amser, de? So, dis i nôl yn llawn amser wedyn Medi 2021 wedyn, oedd hwnna. Right.
OK. A wedyn, o ti dal yn neud bits a bobs i Sgil Cymru hefyd, neu o rhaid ti roi hwnna i fyny? So nes i roi hwnna fyny mwy neu lai, a dath rhywun arall i wneud y rôl o'n i'n neud, a just helpu mas ble ni'n gallu wedyn os oedd yna broblem. Yn amlwg, jyst achos ni wedi bod 9 mis wedyn, so ni sort of yn gwybod mwy o'r ins and outs o ran stuff social ar wefan, beth fyna, so os oedd yna broblem o'n i na, ond erbyn hyn, mae yna dîm hollol newydd o ran o bobl yn neud eto, a maen nhw'n neud job yn arbennig. Ie, beth yn ironic, really, oedd y ddau o'n i'n gweithio gyda'n gilydd yn ystod y brentisiaeth ti, a wedyn nes i orffen efo Esbrec, a dechrau fy Sgil Cymru, a nes i orffen fy Sgil Cymru a mynd i Esbrec. More typical, neu gwe, more typical. A wedyn, a wedyn fi wedi dod nôl, a ti nôl fyna llawn amser. Ni wedi croesi'n gilydd nôl amlaen. Ydyn. Really weird i feddwl am, ti'n fawr. So, os permanent contract gyda ti, os job llawn amser gyda ti nawr? So pryd nes i arwydd ymlaen yn fel sort of swydd, llawn amser o ran 9 to 5 di llun dy Gwener, nes i arwyddo cysyndeb llawn amser pryd ni. So fi wedi bod yn llawn amser wedyn ers, fi'n credu fi wedi, anyway, fi'n gweud ond na, fi'n eitha siŵr fi wedi, ers Medi 2021 wedyn. Right. A nid i'n edrych trwy typical day fi o be wyt ti'n neud, just i roi esboniad i bobl falle sydd ddim yn technically minded fel petai. Dim prob, so fel, ti'n gwybod fel i fi'n gweithio, achos ti'n nabod fi ysbel nawr o ran, na i pigol stwff random lan, ond o ran beth i fi'n gweithio ar hyn o bryd falle, fi'n gyfrifol am diweddaru wefan, neu siŵr bod fel y wybodaeth yn iawn, yn gywir, unrhyw fath o ymgyrchod sy'n dod lan, na i helpu'r tîm marchnata o set o lan landing pages ar wefan, a fi'n ar hyn o bryd yn gweithio ar audit o'r wefan hefyd sy'n golygu mynd trwy popeth sy'n bod yn broses eitha hir, ond fi'n gobeithio benni hwnna cyn by hir. Ond so na i edrych ar stwff ar Google Analytics, fel ddo nawr ni ar App Store Connect, sef yr App Stores yn newid sgrifiad i apps ni, a weithiau na i helpu'r tîm o ran cyfieithu stwff ar gyfer clic neu ar app newyddion, fi'n helpu gyda testio stwff. So mae'n amrywio lot, ond ti'n nabod fi digon dda i gwybod na beth fi'n joio fyd, fi'n joio wneud amrywiaeth mawr o beth o wahanol, so gobeithio bod hwnna'n symud fel lan mewn ffordd. Ydy, a mae'n swnio fel i fi, felly bod bob dydd ddim yr un peth, bod ti'n gwneud beth gwahanol bob dydd. Yn union, a weithiau, rhaid ydy, a fi'n mynd mewn i'r cyfarfod boreol, a fi fi really ddim yn siŵr beth fi'n mynd i fod lan i, a wedyn erbyn diwedd y dydd, mae beth fi wedi actually wneud yn holl wahanol i beth nes i gynllunio wneud, jyst achos bod mae stwff yn newid, a fel weithiau maen nhw angen help gyda hwn neu'r llall, a fi'n really joio yna. Ti'n gwybod os mae gen Esbrec diddordeb cymryd mlaen mwy o brentisiaid, wyt ti wedi siarad gyda rhywun ynglyn â hyn? Ti'n be, fi yn holi pob hyn a hyn, ar hyn o bryd fi ddim yn siŵr, ond beth fi yn ymwybodol am yw bod y prentisiaeth criw wedi cael push yn yr cyfarfod sector diwetha. So mae Esbrec yn cynnal cyfarfod y sector pob 6 mis fi'n credu, ble maen nhw'n siarad am beth sy'n dod lan, a fel priorities nhw, be maen nhw'n blaenoriaethu, a fi'n gwybod bod Sue wedyn ar ran Sgil Cymru wedi gwneud sesiwn gyda'r sector, gyda Esbrec hefyd, yn siarad am sut mae'r sector yn gallu dod â prentisiaid criw mlaen. So fi'n credu bod Esbrec yn hybu fe, falle? Ie, yn hybu a hyrwyddo'n annog pobl i gymryd rhan yn criw. So sa'n siŵr beth yw'r sefyllfa fyna, ond fi'n gwybod bod e'n gael ei annog yn eitha gryf ar hyn o bryd, bod angen prentisiaid ar wahanol gynnychiadau. Ie, ffantastig. So falle mewn gwirionedd, mae lle oedd Esbrec yn cymryd blaen prentisiaeth i weithio o fewn Esbrec. Maen nhw nawr yn hybu fe o fewn y cwmnïau annibynnol sy'n gwneud rhaglenni i Esbrec fel petai.
Na beth fi wedi deall, a bydde fe'n lyflu i gael y prentisiad mewnol, fi'n credu fel falle unwaith i beth am mynd nôl i, dyw pethau ddim yn mynd nôl pre-Covid, ond unwaith i beth am mynd nôl fwy i normal mewn ffordd, falle bydde'n syniad na nhw ystyried eto, achos fi'n rhywun sydd wedi fel byddio o gael yr cyfle na, so licen i weld bod pobl arall yn clicio yr un cyfle, really, so... O'n i'n mynd i ofyn i ti, os ti'n mynd i roi gair y gyngor i unrhyw un, mae'n swnio fel i fi, fydde ti yn annog nhw i fynd am Apprentice, ie? O, bendant, fy mrawd i nawr yn dechrau prentisiaeth gyda BBC yn mis Medi, a fi'n credu bod prentisiaethau a bod y ffaith bod Sgil Cymru yn helpu'r cwmnioedd yma i gynnal prentisiaethau mor bwysig, achos ti'n gweld pobl wedyn yn benni lan i pethau amazing, a mae fe'n ffordd really dda i ddod mewn i ddiwydiant, a sy'n rai mynd i prifysgol, a fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth mae eisiau ysgolion falle'n ei well o ran, hybu mewn ffordd yw, mae prentisiaethau really yn cyfle da i gael y drod to the drws, really, ti'n meddwl? Ti'n meddwl bod dy brofiad di falle wedi rwbio off ar dy frawd di? Wyt ti'n meddwl bod hwnna wedi helpu iddo fe neu penderfyniad i fynd am prentisiaeth? Falle mewn ffordd, o'n i ddim really ynglwm gyda'r penderfyniad i wneud y prentisiaeth, ond falle bod y ffaith bod fe wedi gweld fi wneud di'n wneud e'n meddwl, bod hwnna'n opsiwn sy'n gweithio, fi'n credu falle bod pobl sy'n falle ddim yn nabod rhywun sy'n gwneud prentisiaeth, neu sydd ddim yn gweld pobl, a sydd fel, maen nhw'n dechrau off Apprentice, falle maen nhw ddim yn gweld beth yw'r fel, beth sy'n gallu digwydd ar ôl, a o'n i'n cael sgwrs cyn hyn amdano, y bobl oedd yn yr un cohort y fi, mae fel Eva nawr lan yn Shetland, sy'n hollol amazing, a fi'n gweld y fideos mae'n neud ar Twitter, fi'n amazed gyda beth mae hi'n neud, a mae Enfys yn neud job holl bwysig lan loft, mae hi'n cydlynu i steitle ar ran cyfatebol, a maen nhw'n i steitle llwyth o gymnioedd gan gynnwys Esbrec, a mae'r bobl yma ar draws diwydiant nawr sydd wedi dechrau off fel prentisiaeth Sgil Cymru, a mae'n beth amazing i weld. Mae'n ffantastig. A dwi'n meddwl am dy frawd i nawr, so fi'n cymryd falle bod e ynghlwm y criw cohort newydd sydd gyda ni yn dechrau mis Medi, so fydd dy frawd i'n dod ato ni yn Sgil Cymru hefyd? Oedd hwnna'n reit weird, cos nes i ddim deall hwnna tan i fe gael yr swydd, so ni'n gwybod bod wedi mynd amdano fe, a wedyn eithaf ddangos i e-bost i fi wedyn, oedd yn gweud with Sgil Cymru, a ni fel, So, nes i, ti'r cyntaf i wybod na, so sa'i di cael sgwrs gyda sŵn yn y dyn eto, ond, Mae basio fe mlaen, fi bysu wrth i fod. Am y dyn. Ond, mae'n gret, mae Sgil Cymru'n bob man, yn dydyn? We can't keep us out of anywhere. O'n i'n gweld, mae Zara oedd yn gwneud prentisiaeth falle blwyddyn cyn fi, a hi gyda ITV, a nawr mae'n gwneud cynnwys digidol ar draws TikTok a Instagram ITV yn Llundain. Mae'n anhygoel mae'r bobl yma i gyd yn gwneud, ar draws y byd, really, ond yn enwedig ar draws Cymru, yr impact mae prentisiaeth yn cael yn y diwydiant yma. Ti'n hapus iawn yn Esbrec? Ydw, ie. Hapus y fyd? Ie, na, fi'n joio. Fi ddim yn siŵr, really, beth byddwn ni eisiau gwneud nesaf gyda fy ngyrfa ar hyn o bryd, ond mae hwnna'n rhywbeth fel, fi'n joio fy swydd digon i allu, just meddwl amdano fe a parhau neu fy waith ar hyn o bryd, so, na'r ffocws ar hyn o bryd, ti'n mo? A fi eisiau gorffen gyda un cwestiwn i ti. Fi eisiau gwybod be wyt ti'n gwylio ar hyn o bryd ar Esbrec? Os rhywbeth da dy mas? Pa di bod ti'n gwylio dim byd? Na, fi yn gwylio stwff, ond fi'n gwylio lot o bethau ar cyfryngau cymdeithasol, so fel, na i bigo lan cynnwys sydd jyst ar, hans, neu, ond fi'n credu bod cyfresu'r hans yn gret ar hyn o bryd, ni newydd gweld, ti eisiau fforc yn dy mas, mae hwnna'n fel, eitha groundbreaking ar beth yw e. Mae Mwyned Afsa Taff sy'n dod ar celebs masif ma i Gymru, sy'n eitha cool i weld. Mae lot o gynnwys
mae lot o gynnwys gwych, ond falle bod fi ddim yn gwylio fe mewn ffordd traddodiadol, ond fi yn ymwneud gyda'r cynnwys, fi falle ddim yn gwylio fe ar esbrec, os fi'n gwneud sens, ond fi yn gwylio fe. Ni'n darlledwr am y platfform nawr, a fel, so fi dal yn gwylio fe mewn ffordd, ond dim yn y ffordd traddodiadol. Sy'n greu, achos dyna beth sy'n angen wrth fynd ymlaen yn de. Bendant, Dwi'n hen ffasiwn ac yn licio gwylio. Ond na, dwi'n gwylio'r iPlayer, so mae hwnna'n one step forward yn dydi na. You get in there, yeah. I'm trying, Griff, I'm trying. Da iawn. Ok, gyda. Mae wedi bod yn bleser dalan gyda ti heddi. Diolch yn gael fi, ie. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti, a just clywed dy hanes ti, a ti'n mo, ni'n browd iawn ohono ti a be o ti wedi wneud, a na ni edrych mlaen i groesawu dy frawdi yn mis Medi. A fi jyst mor ddiolchgar i chi Fosgol Cymru, a fel fi mor falch bod dal perthynas rili da gyda ni, a bendant, a fel newn ni gadw mewn cysylltiad yn amlwg, ond diolch yn gael fi heddi. Definitely, a diolch yn fawr i ti, Griff, a joio gyfyrddin. Diolch. Cofia fi at gyfyrddin. Fe nai.